Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Mashalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Wong do biasa sujud tapi ngeluh, stari wangi ngene jujur rezeki ku angel, kok enak wong-wong sing ora tau sujud. Berarti kamu nganggap sujud itu belum menganggap lebih nikmat ketimbang dunia dan seisinya. Padahal dawuh Nabi, somben nek ning akhirat jong kowe tau sujud pisan, iku ngalang-alangi donya sak isine. Karena orang yang enggak pernah sujud di neraka, kamu pernah sujud di surga, dan surga itu fasilitasnya jauh di atas dunia. Tapi kita sujud itu bolak-balik, tarawih tok sujudnya ping piro? Ping 40, masa bianter ngono. Ono ping 40 ono luwih. Kan tarawih iku 20 rakaat ya. 20 rakaat sujudnya piro? Pindho ya? 40. Iya. 40 tapi ratu manina war. Bingung ngomong. Kula nak tarawih sama makmum, perkarane ana salahe men takok pengiran. Hak sujud kok ngutang, kok cepete ngono. Lah imame cepet Gusti. Jarene makmum kok nanut imam, lan imam yang diburu sebenarnya. Lah iya, cara fikih kan wajibu alal makmumi mutaba'atul imam. Makmum wajib anut imam. Dadi sampean takok pengiran. Hak salat cepet ora teman imam ya Gusti. Kok kan wajib anut imam. Hari bawe takut, imam kenapa kok cepat permintaan pasar? Bebas hisab. Lah imam sampai gitu ya karena tahu konsumennya mintanya seperti itu. Wong jajal suwi ya langgare sepi. Wong ana-ana tarawih takok, sing cepet ndi? Ora kok sing apik di. Cepet di. Mulai ate teng Lasem iku ana imam sepuh, lagi ape moro imaman Pak Fuad sing guri. Waduh, kok bayi ku suwi. Sing guri-guri langsung loh kecewa deh. Mestinya imamnya ku rugen jebule wong sepuh. Wah, ojo beda. Kulo nganti saiki ora tau ngimami tarawih. Perkara niku kulo ora siap tanggung jawab dadi makmum bae makmum. Cara aku nak kesuwen lah ya keberatan wis. Dadi wis muga-muga tampa pangeran ngono wis. Tapi sampean tak latih berpikir nubuwah nggih, kudu latihan Kang. Mun nang ngandel kula. Ning donya mampir ngombe, awak dhewe sedhe lengkas yo mati. Misale umur paling rata-rata 70. Bariku mati. Ketika kita mati, yang kita kenang di dunia itu hanya sujud karena itu perintahnya Allah wasjud waqtarib. Kita ini di dunia disuruh sujud, ora dikon sugih, ora dikon jabat kon sujud. Meskipun kamu enggak apa-apa, punya jabatan enggak apa-apa, punya uang enggak apa-apa, tapi perintah Allah itu disuruh sujud. Dan kita sujud. Soal sugih melarat itu biasa lah. Sing sugih ben sugih sing melarat bener, tapi identitas sejati kita disuruh hidup itu karena untuk sujud. Kita sudah sujud. Berarti punya nikmat yang untuk membeli surga. Kemudian setelah sujud yang dapat surga kamu ngeluh perkara ra sepeda motor, perkara ra sugih teko eleke ngono. Berarti sujud itu mung iso wala taron namtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Yaitu nubuwah. Mana masyhur. Nabi nak lagi banyak problem. Iku Nabi mlebu metu takok ya Aisyah, kenapa ya Rasulullah? Bilal kok ora teko-teko Bilal. Terus ketika Bilal azan. Nah, azan Bilal kalau mau azan notok Nabi untuk persiapan salat. Nangis Nabi sumpah terus tanawwara wajhu. Ta'anna hakit atu samsin. Nabi terus kowe tok sumpah bar ketok sumpah dudang Bilal salat tuh seneng. Arihna ya Bilal, arih ngeke istirahat sira nak ing ingsun ya Bilal. Iya Bilal lang sholat cepet, aku kayak istirahat. Jadi Nabi itu nganggap sholat itu istirahat. Mulane masyhur wa qurratu aini fi sholat, ketenangan jiwaku itu saat sholat. Umate ta lagi muangan ora kentol. Waduh. Ora kok yo syafaat iku piye. Ya tapi ora Nabi wis ben ngene iki. Tapi cek bedane kakean, maksud apa? Bedane iku kakean. Nabi itu nak nyifati sholat arihna ya Bilal, kasih aku istirahat. Nabi sebagai pemimpin besar kan ngadepi perang, ngadepi Yahudi, Nasrani, ada penggulingan, ada makar, ada orang munafik sing nang ngarepe manis gurine bodoh itu kan tegangnya luar biasa nak nuruti tegang. Tapi Nabi itu kalau tegang lebu metu terus Bilal ora teko-teko. Bareng Bilal teko arihna ya Bilal terus sowenang. Udah kalau sholat itu Nabi. Nyuwaman gitu, nyuwaman. Saking nyamannya nak maca 200 ayat kae.
Wani ke makmum Nabi, pinten? 200. Iku ana sahabat sing gambar, aku tahu jajal Nabi ku salat takbir, tak tinggal mulai nyembelih wedhus, tak belah, tak klulangi, tak masak, aku mangan balik Nabi cek rakaat pertama. Ya jajal. Dhisik kan ora ana jam tes-tesane ngono, wani ki. Mulane Nabi cara roh tarawih model Wonokromo, model jejeran, model. Padahal Wonokromo wis apik. Wis standar. Wong roh tarawih ndi Blitar. Padahal Wonokromo Kudus wis apik wis. Blitar piro? 8 menit. 7. Piye wis. Iku mate Nabi Sulaiman, ora mate Nabi Muhammad. Rumahnya Yusuf, siapa sing tukang nggawa Raja Bilqis itu Asif bin Barqiyah model kilat ya. Aku lho ngoten ya raja iku piye karepe iki piye. Tapi yo coba kritik saya iku ora. Sausé dikomentari wong akeh 7 menit. 7 menit itu dibagi 20. Piro iku? Min piro iku? 7 dibagi 20 piro? 1 menit 3 rakaat. 1 menit 3 rakaat ya. Lah Fatihah mau pirang huruf. Dolin. Terlalu. Makmum Nabi lo seweru 200 rakaat. 200 ayat. Nabi yo enjoy wasik, sing makmum yo asik padha pahame, padha saleh diame niku. Bar dosa wenang bar salat. Mergo kaya wis istirahat wa qurratu aini fisol. Oh, itu yo keren, napa? Yo ana sahabat iseng jajal mektoni. Sinten? Salate Nabi. Ning daerah kula mboten ngerti imam wis suwi, Mas. Barno sik tinggal ngopi, cek suwi iku. Tapi nyata lho, umpama kowe iku wis ora kudu sesoleh Nabi keduren. Misalnya kowe nyaman, misalnya Said Ali Zainal Abidin itu beliau satu hari itu sholat 1000 rakaat. Ketika ditanya kenapa engkau sholat 1000 kata beliau itu gini, sakjane aku pengen sholat mau 2 rakaat ya 2 rakaat til bareng bar sholat 2 rakaat ya Allah matur nuwun Gusti jenengan rezekani sholat ketika orang lain dalam kesesatan, ketika orang lain menikmati kebatilan, jenengan nekdir kula nikmati kesolehan gini ku sujud teng jenengan kula syukur Gusti takbir meneh takbir syukur sholat meneh 2 rakaat. Terus syukur meneh. Tur nuwun Gusti wong wis ribet urusan dunya, urusan batil, urusan gento, kok jenengan takdir kula salat. Syukur salat meneh wis 6. Kula ate jajal mau kuat 100 rakaat, tapi aku tahu lumayan lah timbang kowe. Aku tahu. Aku tahu salat ran jarak itu dadi 100 rakaat. Pokoke penting wis tahu. Lala rapati 1000 makome ra sampai sampun. Tapi kan tahu. Mesti tahu gak terencana. Gak terencana salat 2 rakaat. Kok isek kangen pangeran tak tambahi, kangen meneh tak tambahi. Dan itu tidak plagiat, artinya orang jarak kepengen keren guys, pokoknya seperti itu. Balenine ya ora iso kudu harus isek, kudu bronto kok pangeran. Yo kok terus kesel nang dina kowe bayar kon 1000, 20 wae. Tapi kowe tak latih carane nikmati salat kayak tadi. Kita ini kan pasti mati, seorang lagi kita ini pasti mati. Dan setelah mati, yang paling kamu kenang di dunia adalah saat kamu sujud. Itu pasti. Saya ulang lagi, kita ini pasti mati. Dan yang paling kita kenang saat kita mati adalah kita di dunia sujud. Dan itu identitas kita. Pemenang nak sobat pengumuman orang-orang masar. Dulu wong-wong, baduke ana cap sujud ora. Maksudnya ora irenge lho, maksudnya nur. Orang-orang ulama sing darani masalah baduk si apa? Asar sujud itu apa ireng ora ireng mboten. Kabeh ulama darani si mahum fi wujuhim min athari sujud itu podo be ayat yauma taral mu'minina al mu'minati yas'a nuruhum baina aidin. Dadi angger nur wajah iku ana nur berarti ning donya sujud. Dadi ora masalah napa? Ireng ra ireng mboten. Iku masalah sajadah niku. Sajadah to. Misale sujude suwilan sajadah wapi empuk menawa ketok ora ngecap gitu ya. Kowe sing cangkem elek ora aku. Aku kiai tetap cangkemmu ape kiai senengnya gue mau aku cerita aku masalah sajadah kok mbok mester banget. Oh waktu orang wong kasut itu artinya gini loh,
Nanti ketika identifikasi di akhirat, siapa yang benar, siapa yang salah itu Allah ukurannya itu tok. Simahum fi wujuhim min athari sujud. Yu'raful mujrimuna bi simahum fa yukhadhu bin nawasi wal aqdam. Jadi orang-orang pendosa itu dilihat saja sama malaikat, bagian identifikasi. Batu era nur berarti brek ning gerbong kiri. Kok batu era nur simahum fi wujuhim min athari sujud. Nah, dengan status sujud yang seperti itu dan fungsinya seperti itu, faedahnya seperti itu, kowe sujud ke kesusu tangi ku piye? Wong nanti itu yang menyelamatkan kamu dan identitas kamu indah Allah. Mulai kalau nak sujud tuh tak nikmati tenan. Oh, kalau nak sujud sewenang tenan. Senajan kalau orang-orang sholat sunat, tapi sujud kulo ini kualitas A. Mereka tak nikmati tenan, matur nuwun Gusti jenengan negeri kulo sujud. Ini identitas saya. Sama dulu tenggine kitab Said Zabidi sinyare Ihya. Oh nak muji sujud sundul langit sampai huwa kulliyatuka, huwa mahiyatuka, huwa qauluka, huwa madatuka. Sujud itu identitas kamu, hakikat kamu. Kamu dibikin ya untuk itu. Dan orang salah benar ukurannya sujud apa ndak. Bagaimana mungkin kemudian sesuatu yang jadi identitas kamu ke sujud rabetah gak tumaknina iku apa-apaanan. Dengan pemahaman seperti itu nganggap sholat itu kan spesial tenan. Ayo sebut wala taron tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Tapi kowe kan ora. Aneh. Islam ku aneh, wis aneh-aneh. Cara akal nubuah. Masih gimana iki cara akal. Wah, berhubung akal ora nubuah ya sing ngene iki wae urip sing ngene. Wae poso buka bareng muangan kok ana tet imsak. Waduh. Wae kabeh ibadah iku waduh. Bar buka asik-asike rokok kok ana adzan. Waduh. Salate kok guri bareng imam salam wis pencing terus aduh cek eling kolake nang omah. Lah ngono kok ape daftar wali. Cara aku sing kangen inventarisir ra tak tampa yakin ra tak tampa. Ya tapi yo kowe mati Kanjeng Nabi ya muga-muga disyafaati. Kok aku tak sing matur mun maklumi Nabi. Niku mono ning zaman akhir. Ketika orang lain wonten niklab wonten dugem pira-pira niku teng masjid raweh. Ngono gak jadi zaman akhir rusak nggih niku lumayan pokoke lumayan yo. Bandingane dugem. Ampun bandingno putune jenengan Said Ali Zainal Abidin mboten kelase niku. Bandingane sing teng mriku lho dugem. Ya wis nek bandingane ngono ya luweh apik alhamdulillah. Dadi golek musuh sing ringan. Sing ra kelase ora usah ditiru no. Jadi dalam disiplin ilmu yang dikembangkan di pesantren itu sebetulnya kalau pakai ilmu logika maupun sosial apa saja, baik sosial ilmiah maupun sosial budaya, kita ini jauh lebih unggul ketimbang tradisi mereka. Misalnya begini, dulu di era Umar bin Abdul Aziz ada yang memberi gelar Khamisul Khulafa. Ini yang dikutip Mizan Kubro Imam Sa'roni. Beliau ngendikan begini, idza ra'aitum jama'atan yatanajawna sirran fi ma bainahum fi amri dinihim itu fasyadu anna dzalika dhalalun wa bid'atun. Jika kamu melihat satu komunitas tertentu yang bisik-bisik agama tapi di grupnya mereka sendiri tanpa melibatkan kelompok lain yang mungkin a'lama minhum lebih alim, maka itu sesat, dhalalun wa bid'atun. Sehingga dulu itu sudah ada tradisi konsensus ilmiah. Konsensus ilmiah ini diputuskan oleh konsensus yang min ahli ilmi. Sehingga orang yang tidak ngalim itu ya konangan. Kalau sekarang nggak pati konangan, tahu-tahu ada orang nggak jelas juntrungannya punya majelis tafsir. Yang bisa saja cindil tikus itu halal. Hanya karena berdasar dalil misalnya kula ajitu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imi yat'amuhu ila yakuna apa? Maitatan aw damam masfuhan aw lahma apa? Khinzir. Sehingga dianggap yang halal itu banyak, yang haram hanya 3. Saya pernah ketemu di antara mereka tanya, apa betul Gus Bak menurut Islam begitu? Terus saya baca di antara ciri Nabi itu yang ada di kitab Taurat dan Injil itu wa yuharrimu alaihimul khaba'is. Jadi kadang mawadi'ul halal wal haram itu tidak disebut di halal haram tapi disebut di sifatun Nabi. Sifatnya Nabi adalah wa yadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Di antara sekian sifat itu wa yuharrimu alaihimul khaba'is, dan Nabi mengharamkan sesuatu yang menjijikkan.
Nah kira-kira itu cindel tikus itu kalau sama dakok di ruang tamu jijik kan enggak? Ya jijik. Ya sudah haram saja kata saya. Akhirnya sebagian mereka ya tobat, mau ngaji sama ahlinya. Dulu ketika Imam Malik ngarak Muwatta, itu beliau ngendikan. Dan ngendikan itu saya hafalkan. Ini ada di kitab Al-Manhalul Latif, juga dikutip Gus Najih dalam kitabnya At-Tajridul Musaffa. Aradtu kitabihada ala sab'ina faqihan min fuqaha il-Madinah. Fakulluhum wato'ani fasammaituhu al-Muwatta. Kitab ini sudah saya tasihkan ke 70 ahli fikih di Madinah. Kemudian semuanya setuju. Fakulluhum wato'ani. Semuanya sepakat. Fasammaituhu al-Muwatta. Maka kitab ini saya namain al-Muwatta yang disetujui. Sehingga kita tidak boleh menjadi orang-orang alim sumul sendiri dewean terus dikultuskan santrinya. Serambutnya gondrong terus muridnya jari dulang Nabi Khidir. Sekambine kok kali Joko itu. Terus terkenal wali itu. Ini kalau kita begitu bahaya. Makanya saya senang model pendidikan Anwar. Ilmu itu dikonsensuskan. Siapa yang alim ditakrib, di MUIN ada debat, ada macam-macam. Sehingga yang terbaik, baik secara ilmu maupun perilaku dituakan. Ini penting. Kalau ilmu tidak dikontrol itu repot. Saya berikan contoh betapa kita lebih kritis ketimbang tradisi di kampus. Saya pernah didebat sama salah satu kelompok ormas tertentu. Bapak, apa alasannya orang NU kalau megang istrinya itu kok batal gitu? Wong istrinya digauli saja boleh, masa megang itu batal kata. Terus saya jawab, kamu tahu definisi mahram? Nggak tahu. Mahram itu orang yang haram dinikah. Yang haram dinikah itu ya ibu, anak, bule, ponaan. Yang haram dinikah itu namanya mahram. Justru istri itu namanya ajnabiyah orang lain. Makanya boleh nikah. Jadi statusnya istri itu orang lain ajnabi. Sehingga boleh dinikahi. Kalau mahram malah nggak boleh dinikahi. Mereka akhirnya sadar. Oh ternyata selama ini keliru. Membahasakan istri mahram itu keliru. Ya terus akhirnya dia jadi syafi'i. Syafi'i dadaan tadi. Pernah juga ada seorang kiai yang kepikiran mau mengharamkan atau menganggap ada fidah kalau orang haji itu rokok. Rasanya kalau kata pakar-pakar kuetar itu cengkeh itu wangi. Kalau cengkeh wangi berarti kalau haji rokok itu artinya pakai apa? Wangi. Itu hampir saja deal. Karena ya memang cengkeh itu wangi. Kemudian diingatkan sama kiai yang lain. Anda berani fatwa kalau orang Jumatan sunat ngerokok karena pakai pewangi. Terus wah iya ya, enggak jadi kan. Jadi ini pentingnya ilmu itu konsensus. Sehingga saya bicara di sini pede bukan karena saya merasa benar, enggak kan nanti ada yang nasehatin. Nah, kalau benar ya sampean dukung, kalau salah ya tinggalkan saja, biasa saja. Karena kalau sampean sama-sama tadi saya sudah bilang tahta topkotin wahidah, kita tahta syekhin wahid, tahta mursyid wahid. Saya pikir ilmu saya dan sampean ya undah-undil. Kita beda jauh kan dengan Gus Najih karena beliau alim, bisa ngarang kitab banyak. Kalau saya jenengan kan ya sama-sama nggak jelas gitu ya sudah pokoknya santai-santai saja. Pokoknya rileks saja. Yang jelas saya datang ke sini itu mau cerita kebanggaan saya sebagai orang pesantren, produk pesantren kalau kata Gus Barak tadi. Di kampus itu saya berkali-kali ketemu doktor, profesor dan mereka umumnya itu orang-orang yang galau, yang gelisah. Dan lucunya itu mereka memposisikan saya sebagai penasihat. Karena apa? Memang ilmu pesantren itu unik. Ilmu yang bisa menjawab problem apa saja. Mereka misalnya tanya begini, Pak Bahak, saya ini orang kampung. Yang bapak saya itu utun, kan? Utun itu lugu. Bisa menjadikan saya doktor, saya jadi dekan, saya jadi rektor. Tapi setelah di kota, dengan sekian ilmu yang saya pelajari dari Eropa, dari Amerika, sekedar anak saya tidak narkoba itu sudah susah. Kok ranking? Nggak dengar anak saya ditangkap BNN itu sudah seneng saya. Artinya apa? Dia sadar ternyata kearifan lokal yang dididik para kiai menjadikan anak-anaknya jadi profesor, jadi dokter. Tapi dengan ilmu kedoktorannya, orang menjadikan anaknya ranking itu susahnya bukan main. Karena nggak ada kearifan. Ilmu yang mereka anggap adalah dianggap ya, tentu tidak hakikat, eksak. Eksak saja sebetulnya tidak juga subjektivitas mereka. Misalnya begini, ini contoh sekian. Pernah saya lomba cepet-cepetan matematika. Kalau saya kan pernah dimintai konsultan sebagai badan Basnas Nasional. Mereka kalau ngitung ya zakat tijarah itu 2,5%.
Mungkin zakat ziroah berapa? 10% atau 20%. Kangkang yang di sini tak pikir itu mesti bingung karena gaya poro gabet itu mesti raiso. Dan mereka tak tantang, coba jenengan bikin poro gabet, saya pakai matematika pesantren itu cepet saya. Karena matematika kita adalah matematika ummi. Ummi itu orang Arab, ummiin. Nggak usah diterjemah apa, sudah ummiin saja. Ummiin itu keibu-ibuan lugu. Jadi kalau nggak bisa itu ya terlalu. Misalnya 2,5%. Kalau kita bilang kan rubul usur. Ya sudah 1.000 itu diusurkan dulu menjadi 10. Setelah 10 itu kan misalnya ya 1.000 berarti usurnya 100. Ya kan? Setelah 100 cari rubuknya berapa? 25. Berarti setiap 1 juta 2,5% adalah 25. Mereka masih garap poro gabit, saya sudah cepat 1.000 usurnya 100, rubuknya 25. Namanya rubul usur. Begitu juga misalnya kita punya aset 100, nisful usur, usurnya 10, nisfunya berarti 5. Itu rasa poro gabit cepat ketimbang sampean poro gabit 2,5% kan suwi. Terus dia tanya, Pak matematikanya kok cepat? Dapat ilmu dari mana? Pernah kuliah di mana? Ya saya ngaji di sarang sama Mbah Mun, terus saya ngaji beberapa ilmu. Nah, kelirunya rata-rata santri itu faro itu ya ora seneng. Nah, bulat. Nah ini cerita saja. Jadi kita bisa membuktikan ke khalayak ramai kalau kita tidak kalah. Khawarizm Al-Jabar terkenal di Barat, Avicenna atau Ibnu Sina itu ya dengan ilmu-ilmu umum. Dan mereka fasih sekali menerangkan ilmu medis, ilmu apa. Fasih sekali. Sehingga ketika sekarang teknologi katanya adanya di Barat, di Eropa, sebenarnya mereka itu kagum sama Islam. Karena mereka ngakui bahwa di antara ilmu itu dari Islam, zaman Khawarizm, zaman Al-Jabar, zaman Avicenna, zaman Ibn Rus dan sebagainya. Saya beri sekian contoh dan ini saya bilang tanyakan ke orang kafir yang paling inat, paling lacut di dunia. Tanyakan ayat ini, pasti artinya seperti ini. Yaitu ketika ada fenomena likuifaksi, tentu kalau di Jogja kan ada grup ilmiah. Mereka tanya saya, Pak, apa ada teori manusia itu ditenggelamkan di bumi? Yang teori, bukan kasus, bukan peristiwa sejarah. Kalau peristiwa sejarah kan ada korun. Saya ditanya gitu, terus saya jawab, Aamin tumman fis sama ayakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur. Apa kamu merasa aman di dunia sementara pengendali langit, man fis sama itu pengendali langit? Ya siapa saja, bisa malaikat atau bisa Allah, man sing kudratu fis sama, itu ahli tafsir beda pendapat. Yang enggak beda yang enggak pernah nafsiri gitu. Jadi yang enggak beda karena enggak pernah nafsiri. Ayak sifabikumul ardo, bahwa bumi ini bisa ditenggelamkan. Faidah ya tamur, ya memang bumi itu bisa meleleh, bisa meleleh. Terus saya memberi sekian argumentasi. Kalau kamu katakan justifikasi ilmiah karena kadung Islam dan kadung pegangan Quran, mungkin Anda akan bilang saya ini justifikasi, nyari pembenaran secara syariah. Tanyakan ke ahli lughat yang non muslim, maknanya ayat itu tetap seperti itu. Begitu juga misalnya ayat wal ardi dzati sodq, dan bumi yang berkarakter bisa retak. Sodqun itu retak. Dulu kita hanya punya contoh, misalnya biji-bijian jagung yang lembek, yang lemah, dan bumi yang keras, atau ketela atau engkowang itu. Ternyata dengan segala kelemahan ini, biji-bijian ini bisa merekah, dan buminya yang ngalah memberi ruang. Ya dulu ulama hanya nyontohkan tadi. Misalnya kalkhinto apa saja yang bisa bumi mengalah dengan proses tumbuhnya tanaman. Tapi itu kan qaulul mufassir. Kenangan saya ngaji ya, makanya saya bangga sekali sebagai murid beliau. Saya memberi gelar beliau al-faqih al-mufassir. Faqih betul karena beliau putra Abu Zubair yang ma'ruf bil fiqhi. Dan al-mufassir beliau itu murid Said Alawi yang ngarang takriran Faidul Khabir itu dengan Habib Muhsin Al-Musawa itu. Ini penting, sanad kita ini penting, dan kita insya Allah sebagai murid tidak akan merusak sanad itu. Hanya merusak sanad itu gurunya alim, baik guru alim terus kita bodoh itu merusak sanad itu. Saya masih ingat didawi Mbah Mun, wong jagoan merusak sanad. Dhisik Ibnu Hajar Al-Asqalani ngalim-ngalimi wong di murid Zakaria Al-Ansori. Beliau di murid Ibnu Hajar terus di murid Fathul Mu'in. Jadi kiai nak di murid ngalim yo isen. Nah kita berlomba-lomba supaya gak ngisin-ngisinin apa.
kiai. Ya ini kan kompetisi. Kalau gak kasih alim ya ngaku alim saja lah supaya ya nggak apa-apa. Artinya ya cukup lah kalau di daerah masing-masing kan. Saya pernah sama satu temen itu, Gus kula wis ngalim kok iso. Kula niku tiyang Sragen. Urip kula teng kaki Joko Samudra. Jadi kok kula ngeten iki pun alim. Ketika dia nakal dan pengurus nyurati orang tuanya, memberitahu kalau anaknya nakal, dia tenang saja. Tak tanya, kenapa kamu tenang? Bapakku buta huruf. Jadi pengurus nyurati itu ya tenang saja deh, karena dia tahu orang tuanya itu buta huruf. Kok nikmat kok ini saya nak. Ya tapi insya Allah barokatuh Syekhina semua itu tetap berkah. Karena itu awal hidayat di daerah masing-masing itu tidak perlu alim, sudah hebat itu. Karena ya nggak perlu lah. Kalau alim betul malah nggak sempat dakwah. Begini, ini penting saya utarakan. Karena sanad keguruan itu pernah saya cek ya. Ini cerita ini tahadus bin Imad. Guyonannya ulama meskipun guyonan itu ternyata musalsal. Dulu ya itu mungkin semuanya dengar sering cerita ada seorang desa gitu yang kambingnya habis mati, kebetulan kambingnya itu jenggotan kata beliau. Itu ada khotib yang jenggotan tuh nangis. Sempat khotibnya itu GR kalau dia itu ya ta'assar bimau idoti. Ya ta'assar sampai apa? Nangis sih. Ternyata enggak. Dia ingat khotib itu ingat kambingnya yang mati. Itu cerita Yai dulu dan diulang-ulang. Ternyata saya baca, kalau sama nggak percaya baca di Al-Fawaid Asy-Syatiriyah atau Al-Fawaid Al-Haramiyah. Itu karangannya Habib Salim Asy-Syatiri. Beliau dekat sekali dengan Gus Najib, pernah nginep di beliau. Itu di karangan beliau sama cek nanti di qauluhu ta'ala lau adzibannahu adzaban syadidan aw la asfahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanim. Itu kata beliau begini. Adzaban syadidan itu orang dihidupkan atau didomisilikan di daerah yang enggak sejenis. Itu tersiksa sekali. Terus di situ beliau cerita, dulu itu ada orang alim alamah hamilul Quran itu di penjara. Karena ketemu orang sejenis santri-santri yang kebetulan itu ada kios politik itu atau gerakan politik. Itu di penjara itu asik saja. Bahkan banyak alumni penjara itu udah hafal Quran. Yang sebelum hafal ada yang bebas, nggak mau bebas karena ingin meneruskan hafalan dengan saking keramatnya tadi orang alim yang hafal Quran. Nanti kalau nggak percaya nanti dicek. Kitab itu sekarang gampang didapatkan. Al-Fawaid apa? Asy-Syatiriyah atau Al-Fawaid Al-Haramiyah itu namanya itu. Itu ternyata terus penguasa ini ngerti, ini di penjara kok happy-happy saja malah mulang Quran. Di penjara mek wong bedui sing ora roh wong alim ya ora roh kitab. Ternyata si bedui tadi pertama ngelihat syekh yang jenggotan tadi, ingatnya sama kambing tadi. Langsung dong ya Allah saya ingin bebas. Artinya betapa tersiksanya orang dikumpulkan orang yang tidak sejen. Dan guyonan itu ada di Al-Fawaid Asy-Syatiriyah. Betapa ini al-arwah junudun mujannad. Mbah Mun muridnya Sayyid Alawi pernah cerita itu, meskipun dengan analogi kias yang beda. Sayyid Habib Salim Asy-Syatiri itu malah cerita itu ditadwin, dimudawankan, yaitu ditulis di kitab. Itu kan luar biasa. Dan saya punya kitab itu. Kemudian yang sama lagi adalah Yai sering berkeyakinan annal ardo kurawiyah. Meskipun sampean mungkin lihat di video-video nak bumi itu flat. Itu orang nggak mau mikir mungkin ya. Annal ardo kurawiyah. Saya percaya beliau karena beliau orang alim dan saya percaya teori falak. Kemudian saya cek di tafsirnya Imam Habib Syatiri tadi di ayat watarol jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marras sahab, kata beliau annal ardo kurawiyah wa anna hadhil ardo tamurru kal jibal atau tamurru mamarul jibal marul jibal. Ketika dia ditanya apa alasannya, watarol jibala tahsabuha, kan ada kata tahsabuha. Tahsabu itu hasibah yahsabu husbanan. Kalau sebagian lughat hasibah yahsibu husbanan. Nah, itu sekarang kata beliau, itu sekarang. Kenapa itu sekarang? Idlah husbana hunaka. Kan ada mufassir yang mengatakan tamurru marras sahab itu nunggu di akhirat. Wa tarol jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marras sahab. Marras sahab itu nunggu nanti di akhirat. Tapi kata Habib Salim Asy-Syatiri tidak di dunia. Idlah husbana hunalika itu akhirat. Di akhirat husban itu artinya kan nyongko, ngiro.
Di akhirat semuanya itu ilmu yakin, ainul yakin. Jadi kalau tahsabuha pasti di dunia, karena adanya husban, dugaan hanya ada di dunia. Lagi-lagi muwafaqah bainahu wa baina Habib Salim As-Sadri, dan di situ detail sekali. Cara beliau nulis tafsir, pengalaman ngaji sama Said Alawi, tanggalnya. Begitu juga saya dulu ngaji sama Yai, banyak sekali, diantaranya yang saya syukur sekali, yaitu tadi Ulumul Quran. Dulu di MGS yang ngajar Faidul Khobir beliau sendiri, dan kita syukur sekali. Jadi ini pengalaman-pengalaman kita sebagai murid, sebagai penerus. Terus ketiga begini, ciri khas samahah atau samahan. Ini saya meskipun tidak bawa makalah, saya ini baca sekian takbir. Kenapa guru-guru kita di Indonesia itu menghindari tema-tema ekstrim atau tema-tema keras? Saya pikir di sini masyhur sekali, beliau sering ngendikan zada khusyu'an zada. Jalan kita hanya nirukan saja tapi tidak ikut menvonis. Karena kalau kita serius, terlalu serius, ngendikan hukum-hukum yang serius, nanti kejadiannya begini. Ini saya baca takbir ini dari kitab Ibnul Qayyim di I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, dan dari kitab Nasaihul Ibad. Ketika lisan dihisab sama Allah Ta'ala dan mendapatkan azab yang paling tinggi dibanding jawareh yang lain, itu ketika lisan menanyakan sama Allah, kenapa ya Allah saya punya adab yang begitu ekstrim? Jawabannya Allah, kharajat minka kalimatun balagot masyariqal ardi wa magharibaha fasufikat bihad damul haram wa ukhidha biha al malul haram wa antuhika biha al farjul haram. Jadi kalau fatwa serius menjadi ekstremis, apalagi fatwa-fatwa tentang chaos, tentang apa, itu nanti resikonya itu ada safkut dima, dan itu hal yang dihindari ulama dulu. Kamu jangan pernah fatwa dengan meluncurkan satu kalimat yang dengan kalimat itu bisa saja sufika biha adamul haram, orang-orang yang nggak perlu mati harus terbunuh, dan sebagainya dan sebagainya. Kalau dalam Nasaihul Ibad redaksinya adalah kharajat minka kalimatun balagot masyariqal ardi wa maghariba. Ini kalau di kitab Ibnul Qayyim redaksinya itu ada seorang ulama yang ngeluh ketika habis ngajar Al-Hudud. Ha anadha, kata beliau, yuta'allamu minni ma tudrabu bihir riqab wa tuta'u bihil furuj wa tu'khadu bihil fuquq. Jadi sehingga dengan tradisi ulama kabiron an kabirin, dulu-dulunya itu memang ulama menghindari tema-tema ekstrim. Bukan karena tidak bisa, karena takut ini kalau salah fatwa nanti safkut dima. Dan itu yang dilakukan Said Hasan bin Ali ketika beliau konflik, ya dengan tanda kutip konflik dengan Muawiyah. Kata beliau, bisa saja ini hak rajulin, ya sudah tak kembalikan ke dia. Bisa saja hak saya tak kasihkan ke dia. Haknan lidima'il muslimin. Tapi karena hukum itu adalah hukum yang sifatnya ijtihadiyah, beliau tetap menutup dengan makalah wa in adri la'allahu fitnatul lakum wa mata'un ilahin. Saya tidak tahu ini kayak apa, jangan-jangan ini hanya fitnah. Kenapa beliau tetap menutup hukum wa in adri dan kemudian ditiru terus oleh Imam Malik, setiap ditanya sering bilang la adri, sampai yang tanya pernah mangkel. Ini pernah dikutip Gus Najih dalam kitab At-Tajridul Mustafa, juga ada di Al-Manhalul Latif. Kenapa sa'alim engkau selalu jawab la adri? Kata Imam Malik, jawab, saya ini orang jauh, kalau sampean bilang la adri nanti gimana? Saya laporannya disuruh tanya. Kata Imam Malik happy saja. Fa'abligh man wara'aka anni la adri. Enggak kamu tok yang harus tahu kamu saya la adri. Itu kan dari pisan umat temen aku ya lah adri. Jadi ulama dulu saking khosnya sama Allah, khosyah, bilang enggak tahu itu enggak masalah. Karena begitulah sanad mereka dalam hal-hal yang ijtihadiyah, yang potensi safkut dima. Saya ulang lagi, yang potensi safkut dima itu milih aman bilang la adri. Sampean kalau nggak percaya dicek di Sahih Muslim atau di kitab-kitab hadis Sahih yang lainnya. Dan ini juga yang dipakai Ibnul Qayyim ketika bikin Muqaddimah I'lamul Muwaqqi'in dalam Khotorul Fatwa. Ada seorang namanya itu Buraidah. Buraidah itu Amirul Jaish. Itu setiap mau perang atau punya MOU dengan kelompok lain, kata Rasulullah, jika mereka menginginkan kamu ala antun zilahum ala hukmillah wa ala hukmi rasulillah falatun zilhum ala hukmillah wa ala hukmi rasulillah. Ada redaksi yang fi dhimmatillah fi dhimmati rasulillah. Walakin anzilhum ala hukmi, posisikan bahwa MOU itu atas nama kesepakatan kamu dan mereka. Fa innaka la tadri atusiba hukmallahi amla, karena kamu tidak tahu apa kamu persis sebagaimana hukum Allah pandai.
Kamu tidak bisa misalnya secara fikih, misalnya ada Zaid ini kafir harbi, terus kamu bilang ini wajib diperangi karena kafir harbi. Oke, itu mungkin. Tapi masalahnya bisa saja khusus Zaid ini ada sunnatullah, ada ilmu yang mau diberi hidayat sehingga ada perlakuan khusus. Sampai lihat dalam Asra Badrin. Itu yang ketangkap di Asra Badrin itu kan semuanya kafir harbi. Itu di Asra Badrin itu kan semuanya yang ketangkep itu adalah orang-orang yang dulu kafir harbi. Termasuk mimbenihim ada Said Abbas. Tapi ketika itu jelas-jelas pernah kafir harbi ikut perang Badar. Ini pentingnya muqabalah. Apa Abu Bakar usul dimaafkan, Umar usul darbur riqab. Apa tanggapan Rasulullah SAW ketika masaluka ya Abu Bakrin masalu Ibrahim? Qala faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Wa masaluka ya Umar masalu Nuh. Qala rabbil tadzar alal ardi minal kafirina napa? Dayar. Dan apa yang dilakukan Rasulullah? Beliau memilih pendapatnya Abu Bakar. Dan apa yang terjadi? Said Abbas dan beberapa sahabat menjadi Islam. Wa hasuna Islam. Artinya gini, jadi betapa dalam menganalisis satu hukum sosial karena ini manusia. Saya ulang lagi, karena ini manusia itu susah sekali. Makanya dalam banyak hal sikap-sikap Rasulullah itu dipandu oleh Allah tentu. Ada ayat laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum. Makanya saya mohon sekali ini para santri, khususnya santri alumni Almar, mohon belajar itu tafsir Munir itu detail. Karena di tafsir Munir itu misalnya ada ayat tertentu yang mengkritik orang kafir tertentu, fitil kalwaqiah gitu. Di situ ada kejelasan fa aslamu wa hasuna islamuhum. Misalnya wasfir nafsaka ma'al ladzina tuna rabbahum bil ghadat, terus wala ta'du'anaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Terus beliau menerangkan orang-orang ini yang dulu angkuh enggak mau ta'alum sama Nabi karena enggak mau jejer sama du'afaul muhajirin dan du'afaul ansor, itu akhirnya Islam dan wahasuna Islam. Saya kira demikian, nanti monggo bareng-bareng istifadah dari Syekhina Najih. Dan saya syukur sekali karena mendapatkan naskah At-Tajridul Mushaffa. Saya sinau buhot itu banyak di kitab-kitab fikih, tapi saya mengenang dari yang dikutip beliau tentang Imam Malik, tentang buhot in kharaju ala misli Umar bin Abdul Aziz. Terus ketika siapa itu Ibnu Qasim tanya, fa'ilam yakun mislah, kata Imam Malik, ya dakhum yang tapi muwah min dzalimin bi dzalimin, semua yang tapi mumin kilaihim. Jadi sikap-sikap dari Syekhina, dari para ulama-ulama kita yang sabar ngadepi umarok yang macam-macam, itu adalah sikap dari guru-guru kita, musalsal ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini penting saya utarakan karena jangan sampai kritis kita sampai menjadikan bangsa ini chaos. Kalau chaos nanti safkut dima, tentu itu yang enggak diinginkan Sayyid Hasan bin Ali, dan beliau dapat gelar dari Rasulullah, inna ibni hadza la sayyidun wa la Allah yuslihu bi baina fi'atin azimatin. Saya kira demikian, dan bareng-bareng monggo istifadah dari Syekhina Najih. Ya wong ku mikir nikmate Allah pirang-pirang. Cek nikmat jero, cek nikmat batin. Nikmat dohir misalnya iso ngopi rokok, nikmat batin terus kowe bayangno nglamun sing indah-indah. Wis iku wis wong apik wis. Ora usah rokok diharamno kanggo kowe. Ajane aku lah setuju rokok haram, tapi zaman akhir diharamno malah do bingung ben kok nang gak stres wae. Fikroton utawi mikir fi ala illah dan peparinge Allah fi ni'ami. Dadi sak urip-uripe mikir sisi nikmat, ora usah mikir musibah, ruwet. Mikir napa nek misale bojomu ngamuk terus anggepe ekspresif, apa? Ekspresif. Misale ngamuk. Misale curiga mek kowe. Wah, mulai seneng wong liya, ya kudu bojoku pinter, mambu wae. Ngono pokoke relem terus. Kok malah nak bojo mrarohke bangga, berarti ki bojo idiot lho, paham ya? Kowe mulai nakal kok bojomu curiga, pinter nih. Instingnya jalan. Wah, dadi kalau istri kowe instingnya. Engko bojomu ngelem kowe ya kono. Oh, lanang tenan bojoku iku. Mesti lanang tenan ora wong ayu kok ora. Bojoku iku lanang tenan. Alhamdulillah. Sing akeh. Yo latih ngono yo. Wah, iku hebat tenan. Hebat pertunjukan deh maksudnya. Fikroton utai mikir fi ala ilah dan berapa peparingi Allah fi na'ami itu sing berapa nikmat Allah latikan asbab kang nyampurnano sapa wa ini amalena ing atase kita
Wa ataya hulan pira-pira paringi awalati kang awsalah kang numekakno sapa wa ing ataya utawa ing ni'am ilaina maring kita. Qala wa ta'ala fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Kena kepen bejo iku aja eling masalah-masalah problemmu, tapi eling nikmat-nikmate Allah. Misale bojomu minggat, anakmu ora percaya kowe, mertuamu ora percaya kowe, kowe jek eling duwe nikmat, rupane nikmat iman mbek Islam. Terus nikmat tau rabi. Jadi setidaknya Pak urip wis pantes. Di bojo Kang ora wis pegatan, tapi alhamdulillah Kang aku tau rabi. Wis gagah Kang tau aku 5 tahun keceluk wong di bojo. Lah tapi saiki kan gak di bojo. Menawa pangeran ngersakno bojoku ganti Kang. Dadi orang ngrasakno wong sitok wong loro. Pokoke eling nikmat. Lah kok ora payu-payu Kang? Mungkin pangeran iku lagi milihno yang terbaik. Mulane ora laku-laku Kang. Mergo produknya khusus. Pokoke eling nikmat, pokoke nikmat. Nah pas melarat Kang, lama-lama kok tempe tok. Iki iku Kang, latihan zuhud. Pokoke. Tapi bareng ketemu, lah kok saiki bakmi Kang? Iki latihan syukur. Pokoke sing enak terus, pokoke eling. Iki dawuh pangeran, pokoke eling sisi nikmat tok. Fazkuru ala wa eling sisi nikmat. Kayak aku lho di murid ngene. Gus kok sabar di murid ra jelas. Lho iki tantangan ngawur. Nah di murid jelas iku ora tantangan, sing ora jelas. Kadang ngaji, kadang ora, kadang paham, kadang ora, itu tantangan bagi seorang guru itu harus tantangan. Fadhkuru mongko ilinga sira kabeh ala Allah ing pira-pira peparinge Allah. La alakum menawa sira kabeh tuflihun dadi bejo sira kabeh. Dadi syaraté wong bejo piye wong kon ngeling sisi nikmat. Aja ngeling sisi problem. Mulane ngandel kula mun anak bojomu nguwamu iku eling ae ekspresif. Kula nate maca teng kitab itu dikarang tiang alim. Iku nak nyontokno nikmat tuh nggih. Wah lucu tenan contone kan. Kowe nak sugih di kanca akeh, bareng melarat kancamu dora dolan. Umume wong gak nganggep iku musibah. Zaman aku jabat sugih dorene bareng aku melarat juga gak tahu rene. Itu jari ulama iku harusnya itu satu kenikmatan. Allah bikin tradisi ketika kita jatuh teman-teman lama gak nili itu harusnya satu kenik. Lah kok ora piye misale dhisik kanca geng Alphard atau geng Suzuki utawa geng Innova. Terus kowe melarat dadi bure wong gawe boto. Kancam tetep dolan, nak dadi tontonan. Aduh Allah gawe adat kancamu dhisik ra dolan kabeh sehingga kemelaratanem gak ana sing Lha umpama Allah gawe wis ke melarat kancam tetep dolan. Tetep dolan rono nggawa Innova, tetep dolan rono nggawa Alphard. Terus goleki kowe pas buruh ning omahe wong, apa malah isin. Mbok wong ku mikir pangeran gawe adat ngono iku wis dipikir, ternyata luwe Mas. Ayo gue misalnya jadi kiai, terus melok partai politik juwato serano sing marani, kan malah enak. Terus mancing nih gue nih gajah wong ini, untuk wader wes suweneng kan nikmat. Timbang kancam dhisik nili itu koyo tontonan gue. Ayo milih ndi? Milih dilalekno kanca apa milih ditiliki ayo? Dilalekno kanca, dadi pangeran desain ngono iku wis bocah kok. Tak ngenang coba cocok iki. Tapi wong senengane iku bayangno donya kok sing dikarepno. Wah, aku zaman suka kanca akeh saiki yo do lali. Pangeran ngersakno apik lali panjen. Ya kaya apa ya nyesale yo. Wancam zaman sugih do niliki pas kowe buruh nggone wong disentak. Kayak apa malunya kita dipermalukan di depan teman-teman kita. Lah sebentar ora ono sing kan. Alhamdulillah aman. Tahu sugih lho ngawur iki. Kan harga dirine isih ono sisa-sisane. Jenenge tahu nate dolani kanca sing nang kula kan kiai ra kena digo kias. Kanca melarat terus juwato, yo tau kiai, yo tau kondang. Biasalah bisnis sapa juwato. Tak tuwili masuk sakit kan. Tak takoki. Ya aku tak mudene tau mondok ta. Iki suwayahe dadi wali gak jalur syukur. Jalur sabar nampa musibah ya aku siap. Matekno wong tenan. Ayo tak kapan-kapan tak tilin aku dadi wali yo jalur melarat iki siap. Tak tiliknya, lah kok orang dadi wali, orang usah kesusu ke santai. Akhirnya ketemu kalau guyon, sebaik gue ampun namun melarat juga guyon betul. Ya macam mau, soalnya aku fanatik kali ayat fadhkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Loh saya itu masih ingat loh, kalau ini tak cerita tak hadis punya. Saya itu kan yo dhisik ya rapati juga banget. Anyaran kalau ngiyai kan 2005, ibu kalau sering gerah. Sering gerah menjen karena ditinggal bapak mungkin wajar sering gerah.
Kalau nanti duit kulo namung 5 juta nomor pinten. Bayar rumah sakit itu pas 4 juta, pokoknya mau susuk 1.000. Kulo ngomongin mbek santri sing takkan bayar. Cung duit iki entekno. Gue bayar gerai ibu nih rumah sakit. Aku seneng banget. Duit kuntek kehitung mbak nggak gusi wong tua. Kaya opo inane aku nak duit kuntek mergo tak nggo ning bar tak nggo sing ora jelas. Latih terus begitu. Itu banyak orang naruhan, itu banyak yang nangis ketika saya ngomong ada seorang ibu-ibu meninggal. Anaknya donyane, anaknya sering ngeluh karena donyane entek ngurmat ibu. Bareng tak kandhani kula nganti nangis. Cara mikir aja ngono kowe sing bangga donya entek nggo ngurmat ibu. Berarti entek fil ibadah. Kaya apa nak entek kowe mergo katut wong nakal, katut judi. Jadi kita ini karena sering salah bahasa. Kadang santri lah ngomongin ngono. Wong tuaku lara sing ngentekno donya. Mestinya jangan bahasa ngentekno donya aku tak tasarrufno ke hal yang benar. Alhamdulillah. Moncen kowe ku nyerah bakat wali. Ngomong wae keliru. Senauzubillah tenan, yakin wis. Dadi latihan koyo kowe ngene ngaji sing syukur ada waktu dianggarkan lillah. Oh sing apik. Modho kowe jamu bojo ana pelatihan. Pelatihan ngelatih sabar, saiki apa-apa kan di training. Lah mestine kowe ora usah training, mbek pangeran dikeki wong judes, iki lho training. Lah lha opo kowe uji nyali ning sangiran ning daerah-daerah sing uji nyali kadepi bojo kereng wis luweh. Wong lanang saiki kan senane outbound dari uji nyali ngliwati jurang, ora seru, yakin ra seru. Seru kowe ra iso blojo tetep wani ning omahe seru dia. Aneh-aneh ngono kok. Ora tantangan no, tantangan piye wong liwat sangiran liwat apa terus sijik nganggo safety, nganggo sabuk. Cek didelok kancane ana tim SAR ya ora ana apa tantangane apa. Ngadepi bojo wae ngapuk. Ora ana tim ora ana safety-ne blas yo. Pemene pas ngisi berapa ngono pesone. Wah. Oh ngeri nyali. Nggak ada uji nyali, saya kan bagian dari hiburan. Nah itu eleng-eleng fatkuru ala wahi la'allakum tuflihun. Fatkuru monggo ilinga sira kabeh ala wa ing boro-boro paring awal alakum nono sira kabeh. Dadi anggere wong kok eling sisi nikmate Allah, insyaallah la'allakum tuflihun. Mesti dadi bejo. Dawe Ibnu Abbas masyhur, la'alla fil Qur'an litahqiq. Ya la'alla fil Qur'an litahqiq. Bahwa la'alla ketika digunakan Allah itu untuk maknane mesti. Soal menawa-menawa karena seorang hamba harus dilatih berharap-berharap. Tentu seorang hamba itu tidak bisa mengatakan mesti-mesti. Tapi dari rencana Tuhan itu mesti. Nah, kenapa tidak mesti bagi kaitan dengan kita? Karena kita kadang tidak memenuhi syarat. Jadi mesti cara Allah tapi salahmu dewe tidak memenuhi syarat. Misalnya ini. Wa may taqillah ja'alahu makhraja. Mesti yang ketakwa tenan mesti diberi solusi sama Allah. Problemnya kita takwa tenan toh. Ora. Lah kenapa banyak orang eling nikmat kok ora bejo? Betul benar enggak dia ingat betul nikmat? Jangan-jangan mau gaya-gayanan tok. Bareng ngopi, rokokan muni alhamdulillah. Jangan-jangan ora kok sampai hati. Tapi kalau betul alhamdulillahnya sampai hati setelah menikmati nikmati Allah insyaallah la'alakum tuflihun. Tapi problemnya kan enggak mesti. Paham ya? Jadi kalau mesti soro Allah mesti tapi kadang kita yang enggak memenuhi kualifikasi persyarat. Wa qala ta'ala wa in ta'uddu lamun eling-eling sira kabeh nikmat Allah, ngitung-ngitung nikmate Allah la tusuha mongko ora iso ngitung sira kabeh hak nikmat. Ya mau misalnya ke di bojo kereng tapi duwe anak loro. Kowe bayangnone aja bojomu susah apa nak gak duwe anak. Sehingga ora kok ndelok bojone tapi ndelok anak kaya Allah. Cara aku ra duwe anak kaya apa susahe. Akhirnya sesuai kan sadar, lah anakku iku kok bojoku iku. Sayange kok kereng, tapi kerengi bojomu iku nak ditimbang orang arah ngalahno senengem duwe pemenang nak raine anakmu ora ono sing mirip bojomu iku iso seneng. Macane wong itu aku anak menuwakal koyo bapak wis kuwabe iku salah wis koyo. Kula niku kagum mbek ulama-ulama riyen. Kula riyen wis masyaallah ulama luar biasa. Kiai mubalek ora tau mikir ngono-ngono Gus. Wes sangger pidato wong teko majelis ngaji ibadah delok raine wong alim ibadah iku ya bener. Tapi hukumnya pangeran itu detail, termasuk yang dibakas detail hukum masalah suami napa istri. Sampai tukarane wong lanang mbek wong wedok dari awal dibakas pangeran. Karena potensinya itu memang iya. Sampai Allah ngendikan fa in wa ashiruhunna bil ma'ruf. Usahana nak ngancani bojo sing apik. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa ja'alallahu fi khairan katsira. Kadang watak yang kamu tidak suka itu di situ banyak
kebaikan. Ya mau kayak wong wedok sering marah ketika kurang belanja itu bagus. Satu ekspresif, dua takokno secara medis. Kalau dia ngempet kecewa tidak marah itu efek di kesehatannya buruk sekali. Anggap aja ikut terapi. Paham ya? Anggap aja terapi. Matur nuwun Gusti tersalurkan nak mboten terus dadi kanker sepundi matur nuwun. Meskipun kowe ya luka jenis damuk luka. Tapi kayak apa Tuhan bayangkan itu? Maksudnya fa'in itu kan umpama sok ben ke ngalami ngene. Saiki kowe kan gak umpama, wis nyata. Dadi ora ana hukum sosial dibakas detail kayak suami istri tolake dibakas, nikahe dibakas, proses sosial dibakas, mulai katut wedokan wong liya dibakas kabeh dibakas termasuk potensi terus-menerus tukaran. Tapi dawuh pengiran fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Bisa saja watak yang kamu tidak suka dari istri kamu di situ banyak kebaikan. Soalnya di bojo wayu jauh sing syukur. Iki nak ramah sangger wong seneng mate ya. Ayo milih ndi di bojo ayu judes sampai ramah ambek angger wong. Ayo milih ndi. Milih judes terjantungan kayak mati apa sik to apa ramah bareng wong lanang para wong lanang kowe yo jantungan. Gak ono pilihane. Ayo milih ndi. Mati kok diamuk ambek mati jantungan mergo angger wong diramah ya milih ndi. Gak ono pilihane urip, rumangsamu gampang ta urip. Apa terus untuk wong elek ra ayo. Mergo ayu resiko terus milih untuk wong elek ayo milih ndi. Tiap ape buah rawani. Buah iku kunjungan Walimatul Ursi. Mergo bojone elek kan akhire rawani, tengger teko dhewean. Kena apa? Aku teko bojone elek. Tiap resepsi ra teko. Kenapa bojo merabocak? Sampai lucu. Oh ngilangi dosane wong-wong kesel. Lagi apa? Nak roh mesti do ngenyek. Mergo teku zaman mondok aku melete. Dadi kanca-kancane ngenteni jatuhe. Artinya nak do ngerti dekne bojone elek mesti do seneng. Oh. Jadi ngilangi dosa. Dosa apa? Ngomong mesti ngenyek. Daripada ngomong dosa ngenyek satu ora tak jak. Lan ana wong lanang teko dhewean niku wong saleh. Lah jan gak ono pilihan lho urip. Kowe misale bojomu ayu mbok jak resepsi yo mari dosa wong liya delok. Elek mari ngenyek yo. Tapi kadang ra dijak, sing ngundang ya nyalahno, kok ora mbek bojone, sing ngundang ya padha dene ngono ditakokno. Urip wis ra ono pilihan, urip wis. Mulane kula kadang nak ndonga pangeran pun Gusti kula anggere urip ngoten mawon wis niki kabeh kersane pangeran. Ayo jajal milih ndi hukume. Kowe ngajak bojomu ayu delok wong liya dosa, ngajak bojo elek kanca-kancamu ngenyek. Dosa. Lho kadang ora ngajak bojo sing ngundang kecewa. Mbek kanca gak ngregani ora sekeluarga teko piye karepe donya. Mulane ora rasakno donya sangger teko mangan ngopi buah mulai ngono. Ya nak tepak mbek bojo ora tepak ya dhewean pokoke. Takoki kenapa ora mbek bojo takdir ngono jawab. Enggak nang ngajak bojo, kenapa ngejak ya takdir, menamuni takdir aku wis. Sesuk dadi wali dhewe. Pokoke masyaallah kana malam yasa lam yakun. Kulo seneng di konco kuwaco-kaco. Memang guru-guru madrasah sing riyen konco kula. Ana sing santri nemu papat, ana papat ilang kabeh. Terus ana sing langgare ape rupa, lucu-lucu ceritane wis. Saya kadang sing langgare elek selanggar rupa ora apa-apa Gus. Sing penting imanku ora rupa yo. Hiburan. Di kanca-kanca wis bulet-bulet wis seneng. Hiburan. Aku tak tiru bangun bapak. Bangun anggere ana kanca-kancane bapak. Mesti suruh itu lucu guyon. Mau cerita pegatan, ya saya ira di bojo, mboten, pun wangsul teng omah. Lha kok pinter bojo mulai nang omah, kok ora alamate. Nggih, pinter. Bojomu iku pinter, wis ngerti melok kowe lara, balik nang wong tuane. Mergo wong tuane sugih. Iku jenenge pinter. Nek di bojo minggat kok mulai do omah, alhamdulillah, rohmae. Pokoke delok sisi apike. Iku jenenge fadkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Soale ling nikmat. Misalnya Allah cerita Fir'aun itu penyakitnya apa? Istagna, merasa kumoluhur, merasa tercukupi semua. Itu sifatnya apa? Fir'aun. Tapi sifatnya orang baik itu ya Yuhannasu antumul fuqara'u ila Allah. Sifat orang baik adalah merasa fakir, merasa enggak siapa-siapa di depan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga keangkuhan itu sifat Fir'aun,
merasa fakir, merasa tidak siapa-siapa adalah sifatnya orang baik. Makanya nadumanya Habib Abdul Haddad masyhur itu. Ana abdun soro fakhri dimna fakri, itu yang sering dinyanyikan dilakukan para wali-wali itu apa? Ana abdun soro fakhri dimna fakri. Jadi ana uta ingsun abdun kawula. Soro ingkang dadi apa fakhri kebanggaan ingsun iku dimna fakri mergo fakir ingsun. Jadi saya ini hambamu ya Allah, yang sebagai kebanggaan saya adalah saya selalu butuh kepada engkau. Karena ciri utama orang jelek adalah hidup seakan-akan nggak butuh sama campur tangannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau saya punya uang pasti senang, punya jabatan pasti senang. Saya jadi menteri mesti beres semua, saya jadi gubernur beres semua. Merasa bisa semua itu min sifati Fir'aun, itu sifatnya Fir'aun. Tapi kalau kamu jadi menteri, jadi gubernur, saya tidak siapa-siapa tanpa pertolongan Allah. Saya kiai pun tidak bisa apa-apa tanpa pertolongan Allah. Saya orang baik pun tidak mesti dijamin baik terus tanpa pertolongan Allah. Sehingga selalu la haula wala quwata illa billah. Saya bisa menghindari maksiat ya karena Allah, bisa melakukan taat juga karena Allah. Nah, orang yang seperti ini itu jenis ana abdun soro fakhri dimna fakri. Saya ini adalah hamba. Yang menjadi kebanggaanku adalah karena saya selalu fakir, selalu butuh kepada engkau. Ini penting kalau terangkan. Jadi supaya orang terbiasa. Dan kalau seneng ngaji ini paling seneng. Kenapa saya ngaji seneng? Karena tadi kebaikannya Allah, nikmatnya Allah saya omongkan. Sehingga dengar orang banyak bahwa Allah itu baik. Allah itu zat yang kita tuju. Allahus Somad. Jadi kalau saya jadi wali karena di kamar 40 dino, paling terkenal wali. Terus wong salam template gitu nggak Terus untung aku mau ora untung blas. Lan cara bapak wali be ulama iku mulya ulama. Wali iku nak terkenal wali paling banter wong sowan nggo gula sing untung ndekne. Jadi kalau ulama menerangkan kebaikan orang dengar semua, akhirnya Islam menjadi siar. Mulane padha-padha dadi wali ulama ambek wali iku ya dhuwur ulama. Mbok ambek kowe dhuwur kowe mergo ora ono makome dadi. Terbangem kan cepet kaya kapuk tapi cebloke tok laut. Wong nek ora di makom iku kaya kapuk. Terbangnya cepet tapi gak tahu jatuhnya di mana. Dieling-eling ya, terus kula suwun sangat. Selama ini adat kita buruk. Nak nyongko anteng apik juga anteng fil khairat. Ketika kebaikan pun respon kita anteng, tidak boleh. Dalam kebaikan harus musaroah. Harus apa? Musaroah. Musaroah itu kesusu. Nah itu makanya filosofinya apa? Kalau tawaf pertama juga kon cepet. Sa'i namanya ya sa'i. Sa'i maknanya apa? Lari-lari kecil. Jadi kalau bahasa Arab itu masya yamsi masyan itu jalan biasa. Kalau sa'a yas'a sa'yan itu jalan agak lari. Makanya darani sa'i. Kau oleh sa'i kok leha-leha ora oleh. Tapi ojo terus numpak skuter balapan yo ojo. Mulai bingung mbek wong saiki. Wong sepo numpak skuter pantes saiki sing nom-nom lah do numpak skuter. Terus nek sing wengkek pasangan suami istri skuteran bung tuaf. Aku wis kodho malaikat mbarno aja tampa. Mangkel wong. Lagi ini sing hafal Quran ngalim diselipi ya perkara ade kono aku skuter. Aduh maten. Ijek nom nak tuwek no tak malu. Ijek nom kan. Iku wajib mbok pasutno kan. Pasute wong fikir mandi yakin. Wah, enak yo terlalu senajan to sah yo tapi terlalu ijek nom. Padahal tuh bualapan serwet Mas. Piye karepe Arab Saudi ngono dolen. Cara kula penguasa Arab sing tuwek tok mati tak oleh sing nom-nom tutuki ngono. Tapi yo pancen yo sana saya sah sekedar sah. Tapi terlalu. Mosok sowan pangeran nganggo skuter muter. Aduh. Nah, sembrono. Yo coba lakoni ku awas yo. Kecuali ke tuwek mati wis ngono. Tuwek tok rame mati yo aja. Aneh-aneh. Ya maksudnya kesusu orang ngono iku. Budi wae. Wa minha anta tafakkar nggih. Wa eling-eling nggih, pokoke wae nggih napa sifatnya orang baik yang di Quran itu kita pelajari, lalu kita tiru. Misalnya sifatnya orang baik termasuk apa itu? Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum tidak pernah punya rasa takut, rasa gelisah, itu harus kita tiru. Karena kalau kita punya rasa gelisah itu biasanya lama-lama agak ridho mbek kodok qadar. Itu kudu ceria. Lu kula sebagai manusia sering susah. Tapi saya paksa, susah itu saya hilangkan. Karena kalau saya rasakan susah terus, lama-lama saya agak ridho mbek kodok qadar. Makanya saya paksa seneng tak paksa.
Sesuai kulino. Nganti kula sakniki ora iso susah. Di murid kowe ora jelas ora iso susah. Saking apa? Lagi iki kan susah. Aku di murid wae Gus, tuwa iki tok ora jelas. Goblok cara aku kiye ngono. Ora usah ngono. Zaman akhir ana wong ngaji go kitab wis hebat. Ana ngrungokno ngaji wis hebat. Ana ora paham tekone majelis wis hebat. Lah nek paham teko kan wajar, kira paham kok teko kan luar biasa. Nak ana penikmat ngaji paham biasa. Ini enggak paham kok teko. Wae guyu iso. Guyu hebat. Nah, ana menteri dilantik guyu wajar, ora menteri rapo kok guyu. Iku kemungkinane loro, saking waline saking gedenge wis moro. Pokoke seneng ibadah. Mergo sifate wali iku la khaufun alaihim walam ndak ada rasa takut, ndak ada rasa susah. Lho kula sebagai manusia kadang ya khawatir. So anakku nasibe piye, putuku nasibe piye. Tapi aku anggereling saya ada ya karena Allah. Dan saya punya rezeki karena Allah. Orang lain di sana banyak orang kaya, padahal gak anakku. Berarti yang menciptakan kaya itu tidak saya. Buktinya orang lain yang gak anak kita kaya banyak, sukses banyak. Kenapa kita menjadi seakan-akan pelaku sejarah? Kadang orang kan berpikir, anakku nak tak tinggali warisan ku piye. Padahal banyak orang tidak punya warisan ya kaya. Karena kita ada siapa-siapa. Di depan aturan Allah kita ada siapa-siapa. Nah ketika rahmat Allah tidak terbatas, ya sudah anak putuku ya tetap pangerane Allah. Engkau cicit-cicitku pangerane Allah. Selama pangerane Allah, Allah itu al-kafi, zat yang mencukupi. Allah ar-razik, zat yang memberi rizki. Kenapa agama ini tidak bisa mati? Karena Allah itu al-hadi. Saya kalau baca Asmaul Husna itu sampai nangis. Aku ramakomi. Caranya ini tak warai sidik kudu niru. Pekson, areson niru pekson. Allah itu kalau punya sifat itu namanya sifatun lazimatun, sifat yang berkelanjutan dan permanen. Karena Allah itu al-baqi, zat sing bakok, sing terus menerus. Ketika Allah mensifati dirinya ar-razik, zat yang memberi rizki, maka mulai Nabi Adam sampai kiamat orang akan dapat rizki. Karena yang punya sifat itu Allah, bukan menteri keuangan. Ketika Allah mensifati dirinya al-hadi yang memberi petunjuk, maka agama ini pernah ditinggal akramun nas, khairun nas itu Rasulullah. Pernah ditinggal sahabat khairul qurun. Pernah ditinggal wali songo. Saiki agama dicekel mudin. Katakan dicekel kemenak sing ngurusi agama mergo digaji. Dicekel mubalek sing ngomong buanter agama mergo disalami template. Tetep mlaku. Padahal sing nggawa ora ono sing ideal. Utawa dicekel wong ikhlas ngene iki, tapi ya ngene-ngene iki wae. Tapi agama tetap jalan karena Allah al-hadi yang memberi petunjuk itu Allah. Jika apapun kasusnya dunia ini agama tetap jalan. Fa inna wa ta'ala wasafa dzatahu bi annahu al-hadi, karena Allah mensifati dirinya saya ini al-hadi, penunjuk jalan. Jika di Amerika ada orang hidayah, di Hollywood ada, di Bali itu punya banyak santri. Orang Bali iso maca muin khusyuk era karo orang Bali bedina ra wong utuh. Khusyuk era karuan, kadang wong Gunung Kidul ora roh utuh ora khusyuk ya akeh. Lho mergo pangeran ra iso diatur. Kalau di santri Bali, tiap romo itu mendak astagfirullah. Pikire wong ping pirang astagfirullah wong pikire. Sing wong Gunung Kidul dolan Bali. Sebelum sing elek bojoku tok. Mulane ana guyon ana wong haji nangis, ning multazam tekan apa ke nangis. Dene ning Gunung Kidul kan rata ora wong ayu bareng ning kono, wong Pakistan, wong Turki ayu dekne nangis jebule sing elek bojoku tok. Masa kowe kan nangis dosamu dol jebule. Jebule gak nangis dosane nyesal dene. Ngomong iku dibenero tangga-tangga ning kanjen kabeh wong Indonesia, sayu-ayu ning Indonesia ndak nganti sepiro. Jebule sing elek wong Indonesia tok. Lho malah sak Indonesia dianggap elek kabeh. Ra wong Turki, ra wong Uzbek kan wayu-ayu. Sing wedok akhire krungu. Kabeh yo ganteng sing elek yo kowe tok. Enak darani sing elek sing wedok. Rumangsamu sing elek sing wedok tok, sing lanang yo. Elek. Makanya haji itu pangeran ngeling nang haji apa? Faman farada fihinal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Haji nya ibadah sing didesain pangeran ku aneh. Wong ibadah iku kon khusyuk. Ning haji lanang wedok mesti kumpul. Sak soleh-soleh wong mesti kumpul. Karena harus ke Ka'bah. Tawaf ifadah itu wajib bagi lelaki dan perempuan. Akhirnya tawaf itu kumpul lanang wedok. Ora ana ibadah sing gelem ra gelem kumpul kaya haji. Nah salat kan kadang jadi kayak satir.
Nah, ya sholat kan partai-partainan. Nah, model sitoke wong wedok go guri sing lanang kok ngarep. Ana sing model samping. Hadise coba takokno, hadise kebutuhan niku mau. Aneh-aneh sebelum sholatnya sampai takokno. Mana ada hadisnya perempuan di samping? Zaman Nabi itu di belakang. Sing jare sing sitoke, mana ada dalil kalau Nabi mewajibkan? Kan Nabi hanya melakukan, tidak mengatakan harus. Harus saya bantah-bantahan padha ngangguri ra bar. Lha sering takoki, nak cara jenengan sebuti kesa aku ora pangeran, aku ngukumi ra ono gunane. Engko jangan-jangan aku fanatik jebule pangeran ra apa-apa. Oh ribet. Tapi haji itu unik. Normalnya perempuan dalam mazhab Syafi'i itu kan cadaran. Tapi kalau di Indonesia dianggap macam-macam kan selalu cadaran. Tapi haji justru perempuan itu enggak boleh menutup wajah. Aneh. Wong mau ketemu lelaki malah aturannya enggak boleh nutup wajah. Orang ikhram itu perempuan boleh enggak nutup wajah? Enggak boleh. Kayak apa pangeran uji nyali? Leo karuan. Rai-rai Indonesia roy wong pesek ndek. Terus ketemu wong Uzbek wayu wajib buka wajah. Lho kula dikonco kiai Gus kula niku meh kecelakaan tak takoki apa. Dek niku berusaha ngambung Hajar Aswad. Pas sampe ngambung, pas cah Pakistan wayu pas ngambung. Kiai tenan niku. Cara kula ngambung Gus gak kena waktu. Wes oleh mendingan pangeran oleh beda wong gitu. Ini beda nih pas ning Hajar Aswad. Lagi pangeran oleh gocol kanjen ngono fala rofasa wala fusuqa wala jidal fil khat. Fi iku dhorof. Jadi potensi ngambung wong wedok iku yo fil haji ing dalem haji. Potensi ngeluh ke bojo elek yo fil haji. Mulane kesunatane Indonesia harus kaji bareng bojo perkara yakin. Wes tetap sadar ini. Wes artis Indonesia ambek bakul kebab ning Turki ayo. Artis Indonesia ambek bakul kebab Turki. Ayo di. Ayo bakul kebab. Tapi sing lanang ya padha lho iki. Wong Turki kula nate dolan teng tiang teng toko Turki iku penjagane lanang-lanang guanteng. Ning Indonesia jelas dadi artis. Terima pembantu. Manjan irunge bener, jedesane bener kabeh. Nah, tapi kena ning Gunung Kidul kan rombong Gunung Kidul iki masalahnya kayak kaji. Ngan terus do nangis tak takoki masa aku wedi pangeran jebule ngenes. Jadi pangeran ku unik, beda wong unik. Wong haji ku ibadah sakral, justru perempuan itu wajib buka wajah. Enggak usah aneh. Wis pangeran ngono kersane. Mulane faman faradu fi innal hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Syarat haji ku nak kemen ditampa jangan melakukan kefasikan fil haji saat di dalam haji. Yo mau. Lha wong tawaf kok dadi sitok. Lho kula ndek kanca, wong iki kiai pas haji kula haji plus. Niku nangis tak takoki kenging napa jenengan nangis. Aku rong tau Gus salat gurunge boko wong wedok. Sak urip-uripku ya ning Masjid Haram. Kula niku wong elek apa piye le Gus salat tu ning gurine. Kan lanang wedok dadi sitok nek kredit. Nak mumrah mungkin rapati kredit. Nak musim haji kan kadang nak sujud ya pas ning boko wong wedok. Kadang ya pas ayu. Pas elek rapati ngeluh. Nangis wong iki. Piye gitu. Wes kredit kalau pas haji. Kenapa kok itu terjadi? Kok enggak terjadi gimana? Semuanya itu wajib tawaf. Lanang wedok wajib tawaf dan Ka'bah ning tengah. Mau apa coba? Kadang sedurunge tawaf salat, bar tawaf salat tetep akhirnya kan kredit. Bah polisi kurang apa nertibkan lanang wedok dipisahno ora iso tetep. Omone kena wong Syiah lanang wedok dadi suwi tok sak rombongan niku 4.000 2.000. Askare sing kegiles. Lah semua Indonesia ya ora gelem. Wong bojomu sitoke dipisah sing lanang. Wong Indonesia kan ngono ape mlebu Ka'bah kan dipisah mbek polisi sing wedok kan tetep ora gelem. Bojomu sitok dipisah iku piye? Selain wedi ilang napa? Akhirnya ya polisine sing kalah karena kan atok tukaran mbek askar timbang kelangan apa? Bojo. Polisinya akhirnya paham maksudnya ini bojoku mau sitok bukan pisah ku piye. Akhirnya polisinya mantuk-mantuk. Iya. Dia celek sitok kok pisah jadi istimaklum. Kebaikan sosial itu juga kebaikan yang dimiliki bersama. Mulane misalnya kayak ngagul-ngagul wong nili wong loro ibadah. Copet itu kancane copet loro ya
nili koruptor kancane loro yo nili coba di penjara di contohnya tok kono wae ojo sing urusan macem-macem Wonang urusan macem-macem. Nah, yang bisa membedakan orang baik dan orang jelek itu hanya satu sebenarnya. Nyebut kata Allah. Apa nyebut? Maksudnya kepinginnya Kanjeng Nabi kena niri wong loro ya mergo perintahe Allah. Kalau ngaji baik jenengan ya karena perintah Allah, hitung-hitungan duniawi rugi. Prospeknya neng di, no? Prospeknya neng di. Dia murid menteri sitok, bego isawu gampang menteri sitok, cara penghasilan, no? Tapi nak penghasilan akhirat prospek sampai ya. Bangku ini mulang ini rambu swargo. Nah. Itu yang membedakan kenapa setiap sosial itu Nabi mesti dawuh apa mangka na yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarahu fal yukrim dhaifahu. Karena kalau sekedar ikram itu bisa perilaku sosial normal. Ya tak wari dadi wali. Wes ora dadi las pokoke latihan no. Daftar sik no. Maksudnya sing dawuh niki para wali-wali. Jadi sing bedakno wong saleh mbek ora itu hanya satu, nyebut Allah. Coba misalnya bapak yang baik padahal dia tidak sholat, tidak poso, nyukupi secara keuangan yang anak ini bojone. Lho sing membedakan kowe apik apa? Mergo nyukupi anak bojo berdasar perintahnya Allah. Dadi Allah ketok lakon. Saya pernah pengajian Pertamina pas itu di Gus Zofurnya Mbah Mun. Tahun berapa? 2 tahun yang lalu. Ditanya, ada yang tanya Mas. Gus kenapa pondok-pondok kok sering bilang yang pertama harus dimengertikan itu pada santri atau pada umat itu kenal Allah. Terus saya cerita, kalau Anda di rumah orang, kemudian di situ ada kulkas, ada semua fasilitas. Terus kamu langsung makan, ndak tanya yang punya itu siapa, itu orang aneh ndak? Ya aneh, bukan aneh dok, nggak waras katanya. Ya sama, kita ini di bumi, pakai airnya, pakai sarana bumi, tapi nggak pernah tanya yang punya itu siapa itu kan? Sehingga sebenarnya pondok itu sudah rasional. Pertama yang wajib itu ma'rifatullah. Kenapa? Nah kenapa akhirnya pondok sekarang terkenal gak rasional? Ya mereka mau ini ngobrol politik. Terus disuani pejabat, kiai sing rodok kasut takok untuk piro. Itu ngerusak tatanan karena terus opo bakasane duwe. Lah kowe sing kasut ini takokane ya ngono padha. Kasut itu marah ini itu, orang mutu. Kasut itu orang mutu. Gue sekali-kali ditafsiri Menteri Swanke, wah apa mutolaah primbon. Bagus. Menawa ngaji mujarrobat kan apa? Kurang dhuwur, ngaji Jawarul Maknun. Apa kudu ijiman? Malah hoak. Tapi orang mesti sing kasut mesti takut untuk. Kok kadang-kadang dia ini ya berarti sewani malah ngomong tok padha wae. Iku ya kurang ngaji tauhid. Nah sebenarnya rasa ngono, maksudnya menteri ya abdun min ibadillah, sing kudu diulang agama, presiden ya abdun min ibadillah, sing kudu diulang. Nah aku yang mulang ya karena Allah, orang untuk duit ya tenang. Kayak kula lho, mulang sampean wae ikhlas, mulang semua. Wis tak anggap hum ibadullah, ibadullah. Jadi relax no? Ya saya ulang lagi. Yang membedakan baik dan tidak sebetulnya kata Allah. Tak wari tenan guys. Nak kepen daftar wali, wes ora dadi las daftar sesuai kegaro no, sebule kegaro KPK malah repot. Ya saya ulang lagi ya, perilaku sosial itu orang baik dan orang jelek itu sama. Makanya Allah itu paling suka bandingkan orang soleh itu dengan orang jelek supaya kita malu, supaya kita. Misalnya begini, ini contoh yang ada di Quran, kita nak bantah kafir, mereka ini yang Quran. Mbah kafir sedengan, mbah tenan, pokoknya kafir. Ketika perang Uhud orang Islam kan kalah. Yang namanya kalah itu ada yang tangannya terputus, ada yang kakinya luka. Ono sing wis elek malah irunge grumpung, tambah elek kan. Wis elek uringe tambah elek. Walhasil mereka terus ngeluh. Ngeluh itu curhat terus. Ya Rasulullah katanya hak itu pasti menang. Kenapa kita kalah dan kita terluka? Itu Allah tidak ngapresiasi keluhan ini. Malah Allah gojlok. Iyam saskum korhun faqad masal qoma korhum mislu. Iku lho wong kafir-kafir perang demi kebatilan wani luka, kowe jare demi hak ngono wae ngeluh. Mulane aku paling wedi ku sampeyan nak ngene ri-ari rungokno iki.
maling pitik atau maling pelem iku kan dini hari wis katokan anyep wani. Tapi kayak tahajud wanyep bah. Nggak sebenarnya dicelokno nyon sewu lho. Dicelokno maling pitik. Maling pitik setengah papat anyep. Enggak anyep Gusti. Lah kok tetep wah demi nyolong lho Gusti. Bareng kowe kiai. Ali. Setengah papat tahajud anyep Gusti. Kula nu paling wedi sampeyan nek dibandingno wong napa? Misalnya wong gaple atau judi online kon seneng ngayal tok untuk judi wes seneng. Lah kowe bakas warga kok gak seneng. Kowe bakas agamaku merengut. Iku bakas batil wae. Seneng. Ngan kula nang ngaji ku seneng dadi sampeyan takoki pangeran. Lha kowe ngaji kok guyon. Tiyang sing maksiat guyon kok kula mboten. Ayo kok ae qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrah. Nah bapak kula nang didik kula ngono. Lah ya wong delok dangdut ae senenge ngono. Wong iso seneng mbek barang ngono. Kowe kok ora seneng ambek ngaji. Nak takoki pangeran. Kowe kalah seneng mbek sing tukang judi. Padahal kowe nyekel Sahih Muslim. Nah, ya saya ulang lagi dan itu diulang di sekian ayat. Ya kalau kan hafal Quran jadi ngerti. Sampai ayat sitok ngapal wis ruwet. Sebagian ayat redaksine ngeten. Intakunu ta'lamun bil hamzah lho. Intakunu ta'lamun bil hamzah. Intakunu lamun ana sira kabeh ta'lamuna ngrasa lara sira kabeh. Fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Mereka yang demi batil juga sakit dan mereka berani. Coba orang endalkan narkoba itu ya, taruhannya nyawa, ditangkap polisi, antar bandan mereka iso konflik. Ngedaro narkoba ini resiko ngono, kowe ngedaro agama nak ora entuk dhuwit ngamuk iku utekem lho maksud iki cara bahasa kasar. Ngamuk niki putenan niki putih guyon. Kowe nak takok iku ndak izin. Iku ngedaro narkoba wani resiko, kowe ngedaro agama ora wani. Itu pertanyaan Allah yang paling kene gak sih? Mana kalau mboten nate ngaji libur, kalau tahu mriki mulai zaman Juwono macet, lewat jakenan, bawa anjir, kalau nate mobil kula banjir. Ya mau tak go sebenarnya ketemu pangeran ben keren ngono. Kayak kan ada. Jadi sampean nak cai pangeran, sing tukang ngedar narkoba banjir dilakoni pengen ngedar Sahih Muslim kok. Ora, nggih Gusti. Lah tapi kan pasti ngaji, gak ngaji, masalah iku. Ya dari tak balenin esuk mben iku sing masalah besar iku nak wong saleh dibanding nak wong dolim. Dan itu resmi dawuh pangeran, intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lam. Jika kamu sakit dalam berjuang demi kebaikan, orang-orang yang nakal itu juga berjuang toh demi nakal. Terus ketika ada pangeran gue jelek wong soleh-soleh kayak gue ini kan soleh lah sama nih. Terus watarjuna minallah mala yarjun. Harusnya kamu lebih berani karena rojak arep-arep nang rahmate Allah. Tapi ndak. Biasa saiki kiai-kiai tahajud pas anyep. Ambek wong ape maling anyam pas anyep kendel di. Sing kiai pas-pasan ini ora bakal sing papan atas, sing pas-pasan ini lah. Loh, aja sok soleh. Kang andel lho. Misalnya gue tangis setengah apa tanyep. Terus no. Nah ini kejujuran lah. Asli. Kalau kan mau kitab kata, macam paling masalah dari sekian sunnatullah itu bagi kita lah. Nah Allah wes banding no kita dengan orang fasik. Mana Allah nak jelek sahabat yang medit-medit itu. Zaman itu ya ono yang medit wong akeh. Sedurunge pati dididik Nabi sakwise dididik ya ora medhit. Dene ke dididik suwi tetep medhit ya taqabbal wa minna minkum. Pangeran nyeritakno wong kafir ku lucu. Innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Wong kafir-kafir iku nek ape perang ya urunan, saweran. Kok kowe wong Islam ape perang iku kok meneng-meneng iku maksudem iku piye? Dadi dibandingno mulane akhirnya sahabat itu terus dolo malu-manan. Lara-larane wong saleh ku. Mulane dadi wong saleh ku masalah. Ana wong ra salat mbek bojone harmonis, kene padha salat kok tukaran terus. Mana takoki pikir, iku salat harmonis kok salat kok gak
Wis rasa diterusno. Tersangkane kakean apa? Tersangkane napa? Kakean. Nanti lara-larane urip ku nek dibandingno wong fasik. Iku ora salat nyukupi bojone kowe sing salat kok ora. Matekno wong takon. Sampeyan matur Gusti amun takok niku Gusti. Ya ayate loro mau ya sing ngarep-ngarep kan akeh sing hafal Quran apa intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma la yarji. Ayat kedua iyam saskum korpun faqad massal qoma korpum mis. Jika kamu dalam perang itu luka, orang-orang kafir juga kena luka. Kena tahajud kan nyeben sing nyolong ayang. Ya kan. Kowe nak ngekeki masjid iku dhuwitmu kalong sing ngekeki saweran yo. Cah, sing saweran wani akeh kowe kok 10.000 kluthik. Nyoro pakai pangeran tak kok ngono iku nyoro. Nah, misalnya ke soleh-soleh tuh dudu ono video saweran 1 juta. Bareng kowe masjid 10.000. Kau pangeran. Cung, jadi isen cung. Tenong. Ya semoga-moga iku ora ditakokno nggih. Kowe kepengin supaya pangeran takok iku. Kere wis gak wes ana kewajiban. Statusnya mustahik kok. Aman, boy kere ku menetralisir semuanya. Mereka akan pangeran nyalano cong kok gak infak kere mesti. Kok ora kaji kere mesti. Kok gak zakat kere. Paling pangeran jawab yo cong daftar Basnas ngono. Wis ngisap wong kere ku kangelan. Wong kere prestasine terlalu besar napa? Hukum rong tau iso dirubah wong sugih, dirubah wong kere akeh bolak-balik. Tak critani iki hadis sahih. Ngono wong kere, yo kere banget. Lanang wedok padha kere ini. Wong kere kan hiburane jima. Iku wis kunane kuno. Malane wong Indonesia kok rodok melarat malah naik. Lah, hiburan numpak Ferrari ra iso. Numpak Land Cruiser ra iso. Wong kere lho, nek wong sugih kan hiburane akeh. Numpak jet pribadi, liburan akeh lah hiburan. Wong kere hiburane opo? Wis utek iki. Lah sing cerita iki ra iso ngempet apa? Jadi dua kere iku pas rino-rino Ramadan ku jima. Rino-rino. Lha iki hadis soal iki guyu-guyu iki hadis. Rino-rino Ramadan iku jima. Wes ora usah nggo bahasa priayi malah kira paham-paham. Rai-rai ngene bahasa priayi ra paham. Wong hadise ya jamaah imra'atahu fi nahari Ramadan. Ora ana hadis ngumpuli semua hadis iku. Wes kere iki berjima. Berjima eling. Loh, poso-poso rino-rino kok jima. Matur, bola-bali wong kere wis kunane kono rapat di peradaban kan. Jima-jima ide bariku ya Rasulullah ahlak tuh. Kulo napal hadis e. Mergo aku ya kiai tenan maksud. Nah kiai asli apalane akeh. Ahlak tuh ya Rasulullah. Kulo niku rusak. Nabi unik. Wa ma ahlakaka sing mari rusak kowe apa? Jamaatu imraati fi nahari Ramadan. Kalau bar jima bojoku pas awan-awan. Ono tambane ora pas Ramadan awan-awan. Nang ini kan bengi nek pas do gelem. Sing wedok agak-agak isra gelem ra payu ngene wis. Terus kiai sing cerita ngene nak kiai-kiai kula kena apa wong Arab ra iso pakanane daging. Wong Arab kiri lah pakanane daging. Wong Jawa ote kangkung. Dadi ra mungkin ana kecelakaan ngono iku ra mungkin. Aman nang Jawa iku. Bengi mlungker meneh rino. Jawa iku kakean apa? Ote-ote apa? Tempe bus. Sama nih, tempe gembos. Apa sampai? Nah, ini dari Nabi. Iku jeng. Kau iso merdekakno budak, boten. Sing lucu bareng Nabi. Ya wis nang ngono poso 2 wulan berturut. Nembe 2 dina mon kecelakaan. Kanjeng Nabi nembe 2 dina mon kejadian ngoten, malah jenengan kengken 2 wulan apa? Berturut-turut. Jenengan kok ono-ono wae. Terjadi Nabi, ya wes ngekei mangan swidak wong melarat. Kena sinten Nabi? Kena wong melarat, paling melarat tuh kulo. Ngekei swidak wong kere, kena sinten? Kena wong kere, lah paling kere niku kulo.
Akhirnya Nabi mlebu kamar, cara Jawa nih, misalnya Jawa nggawa cangkingan diseni beras cara Jawa kok takok. Mosok Nabi nggawa beras Gus ngono. Wae makanan. Pak, kena sinten? Idzab fa'atimu ahlak, wis pangan kowe sak keluarga. Dadi hukum kafarah iku iso kalah mbek jeneng wong kere. Keok, hukum iku keok. Haji wajib, kena wong kere rasi. Zakat wajib, kena wong kere. Wah semua kebaikan itu batal. Kodang. Malah nih kayak apa kodang. Aja. Repot. Aku repot. Ya pengen ngerti. Pokoknya kalau suwon bedane wong apik mbek ora namung setunggal zikrullah napa? Zikrullah. Malah masalah sosial pun niku nak Kanjeng Nabi tetap nyebut Allah. Misalnya gini, kita baik sama tetangga sebenarnya kan masalah sosial. Sama tamu juga masalah sosial. Menjenguk orang sakit juga masalah. Tapi Nabi tetap ngendikan mangka yu'minu billahi wal yaumil akhir. Sehingga nak sing mbok tiliki wonge wangkot, sombong, ya kita tetap baik karena itu perintahnya Allah, bukan timbal balik sosial. Mulanya dari sekian cerita di Ihya paling saya kenang tuh cerita ini. Dari sekian cerita di Ihya paling saya kenang cerita ini. Kalau nanti cerita tentang mriki. Kita lali gak masalah. Ya ana sing wis ra lali mergo didol nggo pidato ngalor. Nak sing wis entuk penghasilan biasanya gak lali no. Boten gojlok, tenan niku maksudnya. Ana kiai diundang canom. Ya Pak Yai saya punya hajat, Anda datang ke rumah saya teko. Bareng tok omahe irji fala hajata libik. Jenengan balik saja, saya tidak punya kebutuhan. Balik kiai ini senyum-senyum santai rileks. Tapi gak berokokan kono mbok contohno kiai ini apa? Kiai Jawa kadang ya rada bodoh nih. Sayyidina Ali tukaran mbek Sayyidah Fatimah. Terus turun ning masjid ki suara beduk piye? Mulan jare Wahabi. Ya kok Arab kok beduk. Sing cerita kiai Jawa, tadi bayang wong turun masjid ngisor apa? Wah, matekno wong. Nah jare Mbah nek iku jek apik ha. Ono kiai Jawa sing luwih elek. Cerita Isra Mi'raj, kiai niku melarat. Iki cerita Mbah Mun, betul-betul niku. Mbah Mun kalimatnya persis kulon. Ana kiai melarat tak cerita Isra Mi'raj. Iku lho mukhabab sesine, Mbah. Tok dibuka kriye. Wong lawang langit tuh dipadakno omahe. Niku maruh Mbah Mun criton. Dadi sakake Isra Mi'raj ku nak sing cerita kiai melarat. Jare tok iku sapa? Jibril mek sapa? Muhammad terus dibuka apa? Mulane nak melarat aja cerita ngono jasa. Mosok pintu langit kok apa? Ternyata. Jare Mbah Mun mboten jare kula. Tapi sok ben hak wong melarat desa iku nak mlebu swarga malaikate seneng. Mergo roe pakanan enak iku mok sate mbek uduk. Lah nak nyugoi koyo aku bareng malaikate repot, roh makanan Turki macam-macam. Jadi malaikat seneng nak nglayani wong apa? Desa. Mergo roe iku pakanan enak iku mok sate mbek uduk. Nak cara udus apa? Sing biasa wis gono aku sing enak isuk. Pedok apa? Apa? Dadi malaikate dijupuk kon belajar ning ndi? Ning Tanjung wis gawe gua. Nah, anak sing biasa kuliner internasional kan. Walah, opo ae. Kalau kadal Arab piye? Paham apa kadal? Aku paham. Mesti ya? Enggak paham, aku ora paham. Aduh. Jadi wong cerita mesti dibayangno apa ini? Termasuk apa? Apa kriyat itu? Nama termasuk apa? Termasuk kriyat. Tak balen malih. Jadi hukum zaman Nabi itu yo repot ngadepi wong melarat. Harus dijawab. Makanya kata Imam Syafi'i itu hukum itu enggak boleh rubah. Yang rubah itu adalah adat. Maksudnya adat gini. Dari Imam Syafi'i. Tabqa fi dhimmati, mesti tabqa tilkal fidyah fi dhimmati. Jadi orang melarat tadi tetap berkewajiban bayar fidyah. Soal saya kira wajib karena dekne ijek melarat. Suatu saat kalau dia kaya, maka kewajiban itu kembali lagi. Mulane kena kepengen wajib ora balik tetap. Nah, tetap. Ya, jadi maksudnya bangun kadang kiai Jawa bodori maksudnya ngono wong cirit melarat dhewe kok pintu langit terus apa?
Barang sing cerita wong sugih walian. Jibril teko, honore terus kebungkep iki ya. Iya malah bakas seru. Dadi wong cerita iku dipadakno. Ya tak baleni malih ya. Dadi wong saleh iku kuncine sitok, zikrullah napa? Lah sing dimaksud ning kitab-kitab tarekat, kitab tasawuf ulillah tumadarhum fi khawdihim yal'abun. Sementing wong saleh semuanya itu diunsurkan Allah. Soal wong liya ora nyebut Allah ben. Ya soal wong dia gak nyebut Allah itu bukan. Tapi kita sebagai orang baik tetap nyebut Allah. Walhasil terus kiai tadi balik. Bareng balik dicelok nah. Pak Yai jadi saya butuh Anda kembali ke rumah saya Rono. Ya begitu ya senyum. Ya gak berokokan ya tak baleni kon aku kayaknya. Engko akeh kiai desa sing cerita. Tuwon aku sampe rokokan. Aku ditambah-tambahi kok ngisor apa? Duk mon. Bareng ping 3 terus Cano mau nangis. Engkau benar-benar orang baik, kok gak tersinggung? Kenapa Pak ya Anda tidak tersinggung? Padahal saya perlakukan seperti itu. Lho cong aku itu seneng, ke perintah Nabi kon hormat tonggo. Jadi aku itu tanggaku, aku itu seneng mau nganut perintah Kanjeng. Aku ora hubungane mbek kowe. Hormat tonggo perintah Kanjeng Nabi. Jadi aku seneng mau romahmu mergo derekno dawuh. Bareng kowe muni aku kon mulai ya mulai. Ngregani perintah tonggo kon mulai ya mulai. Boculane ya rene. Piye baleni nah. Maksudnya ini tak lakoni tenan. Kalau mulang teng mriki mergo perintah Allah, jan wong alim kon mulang. Ora penting. Wis salam templek ta ora hormat ora penting. Gak penting banget. Mergo mau makom wis golillah sumadarhum fi khawdihim yal'ab. Allah iku sebut bariku mbarno donya iku bar. Lane Hasan Al Basri ku ana wong ngaji, tapi kira sampe ya. Sampeyan luwih apik timbang muridnya Hasan Basri ning bab iki. Ana pembisik, sekolahane kuno ana pembisik. Innahum yantadziruna saqatatika, pakai jamak makna salim. Innahum yantadziruna saqatatika. Sebetulnya sebagai yang datang ku kepengin roh, jenengan maca iku blunder, maksudnya rafa dadi nasab dadi jer sing cara kowe modifikasi mong. Dadi kepengin roh saleh Hasan Basri. Hasan Basri iku murid Sidina Ali. Sing akhire legenda ning Indonesia wong jenenge Hasan Basri perkara di sewu. Rasa dijero-jero no di sewu ana ulama jenenge Hasan Basri terus ning Jawa dadi Hasan Basri. Sing ning film nangkep mak lampir iku. Lho kok guyotan. Lha niku kancane buyut kula. Mbah Hasan Basri kan seangkatan mbek kira-kira angkatane Mbah Soleh gitu. Nate kula hitung angkatane nggih Mbah Soleh darat, Mbah Soleh mriki, tapi senior buyut kula mesti niku. Nah, terus jawabnya Pak Hasan Basri lucu. Terus masalahnya apa Jum? Aku iku antaziru al-khural'in. Aku ngaji, transaksiku mergo aku ngenteni swarga. Engko terus sampe widadari. Dadi bayangno widah-widah baru kayak ngaji mbu swarga mbek widadari sing ayu-ayu. Maksudnya sing rajuk blojo ora ngomel-ngomel dan sebagainya nih. Antinya gak sambung. Wong hasud golek jatuhe, sing aku ngaji golek ridane Allah sing dadekno aku mlebu napa? Swarga. Jadi misalnya kiai kafe kok Hasan Basri kan enak. Kalau seperti ngaji iki niat ngilangi dosa kitmanul ilm, ngelakoni perintah Allah kan nyaman. Kalau yakin digaji Allah, dute ora kira nganti saiki baru kayak mulang. Ora ono perkiraan abadi no. Dute ora mlebu ning daftar BLT. Alhamdulillah ngono lho. Tapi nek arep salam templek dihormati kan rugi. Ono salam templek duit utangan kan malah masalah. Sing salam templek duit jatah blojo malah sebentar takoki pangeran lho ya, di mobil salam templek duit jatah terong. Malah hisab tok napa? Ya qulillah tumadarhum fi khawdihim yalam. Lah nek makom wis ngono iki cek nerusno daftar wali. Yo, cek nerusno daftar wali. Nak makom wis ngono, Allah mbok sebut. Kemudian Allah ini menyatu pada diri Anda. Nyebutnya maksudnya kok kowe nang kulul itihad malah kafir. Nah ketika wis menyatu iku kowe ra iso muni Allah. Akhire isane muni dhamirusani disebut faus ribat makna dhamirisani. Ane sebagian toreko koyo sareko satoria sebagian wiridane hu. Mergo iku fa'lam annahu la ilaha illallah. Lahu niku hu dhamir apa? San. Piye wiridane piye? Dadi hu ya. Piye balen. Gas piye.
Iya. Tidak sing ra seneng. Piye tuh wiridan? Wah. Iku maksudnya iku huni kono pengganti domir apa? Jadi fa'lam annahu la ilaha. Lang lafadz la ilaha kepanjangan terus wis menyatu mau muni apa? Hu. Lahu iku bahasa Arab, bahasa Jawa nih. Hu. Be. Iku arang-arang gak cepet. Prakteknya arang-arang saja. Ojo tiru ya bahaya nak wong pro. Maksudnya sing kiri krungu wong ngene-ngene iki ku. Nak sing krungu aku kan ngerti ilmiah ngerti. Nak sing krungu kowe piye? Iya totore kok hau. Ego fa usribat makna domirisan. Nah, makanya dawe kitab Imrite itu nak ngelem wong sing wis usul, nak ngelem wong sing apa? Usul. Famin adzimi sya'nihi lam tahwihi. Jadi ketika azimullah itu sudah menyatu pada dirinya, sistem tubuhnya itu gak kuat. Lam tahwihi itu gak bisa muat. Akhirnya raiso muni la ilaha illallah mau muni. Mulane aku kadang-kadang ora sampean ngowah-ngowah, jangan-jangan makome wis ngono. Tapi barang didelok ning klasemen wali kok ora ono. Golek daftare ya kok. Kan ono buku induke ngono. Iki cerita lho, cerita wali. Makanya ceritane manakib kan ono sing mati sitok, kabudut sitok, wali abdal kan langsung lho kabudut sitok, golekno genti. Dadi samu wali kok ora ono daftare ono. Tapi gak iso nyuap supaya mlebu ora iso. Ora main suap. Biro Gus tak bayar harus. Sembrono. Maksudnya kita jadi wali sing ringan ya, sing disakeni pangeran. Jadi wali wah iku loro, sing disayang pangeran. Iku makome dhuwur. Nomor loro sing disakeni. Nah, iku kowe barang mlebu. Ya cocok ya. Sing kedua ya, wali wah sing disakeni pangeran. Karena ngono kan cukup kere disakeni, diusir bojo. Oke, ini utang reso nyaur. Disakeni. Ya lagi ya. Jadi kuncinya agama itu nyebut apa? Makanya ngendikane ulama-ulama kados ten Ihya niku, ngendikane Imam Ghazali, sebetulnya sosial itu masalah lazim karena manusia itu makhluk sosial. Yang membedakan adalah ketika kebaikan Nabi tetap dawuh mangka yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu falyukrim. Sebetulnya tanpa agama ini pun kan orang pasti begitu kan, sama tetangga baik, sama teman kerja baik. Ya terus kanca demenan baik. Ngawur bocah ora Islami. Itu karwa baik kok. Tapi nak kowe baik tenan kabeh atas nama Allah. Nabi-nabi ku sabar karena ketika ditolak oleh kaumnya, Nabi dakwah yang ngrasa sing merintah. Jadi kalau cerita terakhir masalah ini, Nabi itu ke Taif. Nyongkone Nabi ketika disakiti orang Mekah, ditolak orang Mekah itu jajal-jajal berangkat ke Budi Taif karena Taif itu dingin. Ya Taif itu enak menawa suhunya dingin, wonge ra temra mental. Mergo nak dingin terus kemal-kemul reaksinya gak batin apa? Emosi. Rono. Bareng-bareng Taif malah lucu ya. Wong Taif itu wong priyayi, wong sugih-sugih. Dadi mau ngantemi dhewe, ngongkon wong. Fa'aghrau sufaha'ahum fa'aghrau suamiku dekne bayari wong pintu-pintu iku kon ngantemi Kanjeng Nabi malah lara kabeh diantemi wong bayaran iku wong ngantemi dhewe nyewa wong ning gone kampung Abdi Yalil lu lara kabeh diantem wong priyayi we lara meneh wong bayaran arung kasil kan moleren wong kontrae ngono. Tapi kok udah pengalaman. Tapi apa dungane Nabi? Kotor anak Nabi kekasih Allah. Apa dungane Nabi? Dungane ngene, kula apal. Ya Allah, ilam yakun bika ghadabun aliyya. Ilam yakun bika ghadabun aliyya fala ubali. Apa lo? Ilam yakun bika ghadabun aliyya fala ubali.